Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Congratulations, gayyem! Naipasam ti intuyangda nga eksamen tapno makatrabahoka kas nurse idiay US. Agyamanak iti Dios. Nabayagen a kayatko ti makatrabaho idiay Amerika. Ita, addan gundawayko. Naggasatka. Manipud nakiasawaka ken ni Josh, agsasaruno ti nasayaat a gasatmo. Kaano ngata met a dumteng kaniak? Sapay la koma ta palubosannak ni Josh a mapan idiay Amerika. Dayta ita ti parikut. Kasano no dinaka palubosan? Sayang nga oportunidad no dinak palubosan. Adda kabagianmi idiay abroad a nangibaga kano ken ni Mami nga agkasapulan ti ospital nga ayanna iti nurse. Nakapasaka met iti exam? Apay, planom aya ti mapan? Sayang daydiay no saanko a gammatan. Manmano daytoyen? Adda kenka dayta. Ngem amangan no inton addaka idiay, isukatnakon iti Amerikano. Adu la ket iti agkursunada kenka idiay. Apay koma nga isukatka ngay? Arapaapko a mapadakkelta koma toy balayta. No makapanak, mapadakkelta toy balay. Sabagay, no idiay Amerika ti pagtrabahoam, mapadakkelta ti balayta. Dayta ti arapaapko. Sapay koma ta agsingsingpetka a panawak ditoy pagiliantayo. Basta ipaw-itmonto ti sapulmo. Mangnamnamaka nga ipadakkelko toy balayta. Nalpasmo kadin ti papelesmo a mapan idiay abroad, gayyem? Wen, gayyem. Gundawayak ti kaadda ti hiring iti ospital a pagtrabtrabahuan ti kabagianmi. Imbag man, in demand ngamin ti nurse idiay abroad. Saan a kas iti trabahok a sekretaria laeng iti maysa a bassit nga opisina. Narigat a makasarakak iti trabaho idiay Amerika. Saanmo a lalaengen dayta a trabaho, friend. Ti importante, adda trabahom. Saanka nga standby laeng. Wen met ketdi a. Ngem, maikawaak, ken mailiwak la ketdi iti kaawanmo. Saanak met nga agnanayon idiay. Agbakasionak met laeng ditoy. Agkitatanto met laeng, bes. Diperensia laeng met diay agkitata laeng inton agbakasionka. Friend, pakibantaymo ni lakayko, a. No agloko, ipulongmo a dagus kaniak. Areglado gayyem. Awan pagdanagam, ta siak ti mangsiput ken ni Josh no agloko. Sigurado a makadanon kenka babaen kaniak. Maysa laeng nga awagko, makadanon kenka. Ne, sika met gayam ti masabatko, Clarice. Nadamagko nga agabroadka kano met. Bareng makalung-awto met da tao, Manong. Unay ta makalung-awen, ading. Nagsayaaten ti trabahom idiay ospital. Saankayo met nga agrigrigat, adingko? Nagbassit met ngarud ti sueldo ditoy. No siak ti awan putotna, diak kayat a panawannak ti asawak. Saanak met nga agnanayon a pumanaw, Manong Ben. Isaganaak laeng ti nasaliwanwan a masakbayanmi. Saankanto laeng a milionario, no di ket bilionariokanto, adingko. Saan kadi a nabiit pay a nagkalaysa da Josh ken ti nurse nga asawana? Ket wen met. Apay a nadamagmo? Wen a, ta adda nakadamagak nga agabroad kano met ti asawa ni Josh. Kayatda pay a ti agpabaknang met. Pumanaw gapu iti dolyar. Rabrabakem aya ti dolyar? Ay, dolyar aya. Adu la unay ti masisirap kenka. Uray nabiit pay a nagkalaysa, Pumanawda gapu kenka. Amangan no inton mabiit, sika met ti mapan idiay abroad. No la ketdi adda mangpa-abroad kaniak, apay ketdin ngay a saan? Ay, sabagay, uray siak met a. No adda met mangpa-abroad kaniak, ay, apay ketdin a saan ngay? Nadlawko a manipud simmangpetka ket nauneg ti pampanunotem. No sigurado koma met nga adda agur-uray a trabaho kaniak idiay Amerika, mapanak met idiay. Ay na, ti in-demand idiay Amerika ket nurse ken doktor. No dayta trabahom, narigat. Dayta ngarud ti pampanunotek, Nanang. Mapan ti gayyemko idiay Amerika. Idinto a siak, ket diak makapan. Saanmo a rumbeng nga apalan ti gayyemmo, anakko. Ekspektarem a nagasgasat ti gayyemmo ngem sika. Kasano ngata met a maaddaanak iti kasdiay a gasat? Ay, malagipko gayam. Kasla dinaka metten aw-awagan ni Ronnie a fiancém. Makumikom kano para iti umadani a kallaysami, Nanang. Agurnong kano pay. Ay, kasta gayam. Ay, no mapan ti gayyemmo idiay Amerika, maitantan ngarud a ti panagsikogna. Hello, Ronnie. Medyo nabayag bassit a dika immawag. Pasensiakan. Makumikomkami ngamin. Immayak laeng ditoy ayan ti adda signalna. Isu a naawaganka. O ania, kumustakan? Okay-ak laeng met. Adayo kadi ti simentoenyo a kalsada a kontrata ti bossmo? Wen ngarud, nagrigat pay ti signal. Isu a masapul a mapanak iti lugar nga adda signalna. Iti kasta, makaawagak. Mabayagkayo kadi pay dita? Medyo. Saankami a basta makaawid. Ala, aganuska pay a, tapno makaurnongak iti pagkallaysata. Ania pay ngay no di kasta? O sige ngaruden. Bye. Nay, inawagannaka met laengen ni Ronnie. Isu met ti kasarsaritam itay iti cellphone-mo. Wen, Nanang. No apay nga adayo ti ayan ti kontrata ti bossda, kapilitan nga idiayda adayo nga agtrabaho. Ay, ania ngarud ngay, no isu ti ayan ti kalsada a matartarimaan? Imbag a ta maanusan ni Ronnie ti kasdiay a trabaho. Kapilitan a sumurot iti bossda, ta awan naiturposna a kurso, Nanang. Sabagay met ketdi a. Ngem uray awan ti naiturposna a kurso, no la ket nagaget, nasaysayaaten, ngem tay nakaturpos, ngem sadut met, dina met ikurri ti inadalna. Wen met ketdi a, Nanang. Saan met ketdi a nababa ti sueldona. Nabayagen idiay a trabaho, isu a kaykayat ti bossda, ta nagaget kano. Josh, nalpas aminen a papelesko. Inton umayen a lawas ti flightko. Nay, ulitek a. Dinak isuksukat iti Amerikano. Ikarik, Josh. Ay-ayatenka, ket dika mabalin nga isukat. Gapu ta imbagam nga isaganaantan ti nasayaat a masakbayanta, palubosanka ngarud. Wen a, nangruna toy balay. Kabayatan nga awan pay anakta, mapadakkelta pay koma tapno nakasagana para kadakuada. Maawatanka. Ikarik met nga amin nga ipaw-itmo, aramatek a mangpadakkel iti balayta. Addaakon ditoy Amerika. Kitaek man dagiti chats iti cellphone-ko. No ayan ti kabagiak a kunana a mangsabat kaniak ditoy airport. Hello, excuse me. Maysaka a Pinay? Nabayagka kadin ditoy Amerika? Ha, kua, ita laeng nga umayak ditoy. Urayek ti mangsukon kaniak. Ay, kasta kadi? Siak ni Jane. Agtrabtrabahoak iti maysa nga ospital ditoy San Diego. Idiay Naval Medical Center. Ah, dayta met nga ospital ditoy San Diego ti pagtrabahoak kano. Ay, kasta? Kinapudnona, Agkasapulan nga agpayso ti ospital nga ayanmi iti nurse. Kaykayatda kano ti Pinay ta nasisingpettayo a Pinay. Jane, amangan no am-ammom ti kabagiak a ni Eva Santiago. Ni Eva. Sige, ta awagak. Gayyemko met daydiay a Pinay. Imbilangnak kas maysa a gayyem. Adda ditoy airport ti kasinsinmo. Agur-uray kenka. Apay a dika immay? Ha? Emergency? O sige. Siak ngaruden ti mangkuyog kenkuana a mapan dita dagusyo. Awan aniamanna. Agpapadatayo met a Pinay. O sige ngaruden. Madamdama pay, addakamin dita. Sika met, awan aniamanna. O sige, sige ngaruden. Bye! Ania ti kuna ni Eva, friend? Nairana kano nga agsakit ti anakna. Itulodka laengen iti dagusda. Intan. Ay, saan kadi nga umay ditoy ni Eva? Maawatanka, ta agdadamoka, ken ita laeng a makitanak. Kua. Iruarko ti ID-k. Ken ti ladawanmi ken ni Eva iti uneg ti mismo nga ospital. Mabiit laeng ta alaek iti bagko. Oh, adtoy ti ID. Adda pay ladawanmi a dua ken ni Eva. Oh, kitaem. Sorry, Jane. Ni Eva nga agpayso. Maawatanka, gayyem. Ammok nga agduaduaka. Ngem uray siak met a, no adda saanko nga am-ammo, ket awisennak, talaga nga agduaduaak. O, ta cellphone mo. Amangan no ni Eva daytan. Ha? Ni, isu nga agpayso. Sungbatam ngaruden, tapno makapantan idiay ayanda. Wen, mabiit laeng ngarud. Kaarrubam sa met ni Josh. Awan kadi ti kabbalayna ta pimmanaw met ti asawana? Awan met ti nakitkitak a napan idiay balayda. Agmaymaysa met ni Josh idiay. Pupuotenyo ti ibagak. Addanto mapan idiay. Addanto iyawidna iti balayna. Asino ti kunam a mapan wenno iyawidna idiay balayda? Diak pay maibaga ita. Ngem addanto, uray makitam. Ngata? Ay, no siak, diak isukat ti kas ken ni Clarice. Napintas, nasingpet, ken naanus. Kabaelanna nga agsakripisio para iti masakbayan ti pamiliana. Saan a ni Clarice ti parikut. Ti makunak laeng, addanto iyawid ni Josh idiay balayda. Hello? Saanka kadi pay nga agbakasyon ditoy lugartayo, Ronnie? Ladingitek. Palpasenmi pay kano ti trabahomi. Ta adda kano manen sumaruno a kontrata ni boss. Kasta kadi? Kaanoka ngarud a makaawid ditoy? Saanko pay nga ammo no kaano. Urayenmi pay ti dadduma a materiales nga aramatenmi. Umayda pay i-deliver ti semento, kas kada landok, kasta metten ti darat ken graba. Kasta kadi? O sige ngaruden, dinamagko laeng no kaanoka a sumangpet. Saanka nga agdanag ta mabiiten. Aganuska pay bassit. O sige ngarud. Bye. Apay aya a kaska la napukawan dita, ta dika matagtagari a simmangpet? Makapaawan ganas ni Ronnie. Apay, ania ti parikutmo ken ni Ronnie? Napatpateg ti trabahona, ngem siak a fiancé-na. Saan kadi a kiniddawmo ti ingrande a kallaysa? Isu a kayatnaka a patgan? Wen met ketdi, nanang. Ngem ti kayatko, umaynak koma met sarungkaran ditoy balay. Ay, ket maawatam koma met ti kasasaadna a anakko, ta adayo ti destinona. Hello, Josh. Nakaawagka man? Adda ibagam? Addaka kadi pay dita opisinayo wenno nakaawidkan? Awan overtime mi. Isu nga addaakon ditoy balay. Apay kadi? Ay, kunak no addaka pay iti opisina, ta sukonenka koma. Apay kadi? Adda kadi pangawisam kaniak? Awan ngamin kaduak iti balay. Mabalin kadi nga umayka sukonen iti asideg ti balayyo? Saanka nga umay ditoy balay. Agkitata idiay crossing ti kalsada. Mapanak idiay. Sige. Umunaak ngaruden idiay. Urayenka. O, sige. Bye. Kasangsangpetmo laeng, pumanawka manen. Adda laeng nalipatak, Nanang. Innak sublien. Mabayaganka kadi? Saanko nga ammo, Nang. Depende no ania ti ibaga ti kaduak. Kaduam? Asino dayta a kaduam? Ay, kua, Nanang. Katrabahuak. O sige, mapanakon, Nanang. Na, papananna ngata aya? Apay a nagdardaras a pimmanaw? Lumugankan iti taksi ta mapantan. Papananta kadi? Iti maysa a nalatak a restaurant. Masadutak ngamin nga agluto idiay balay. Kailiwmo ti gayyemko. Nalaing nga agluto daydiay. Wen ngarud. Adda koma umay idiay balay a paraluto. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagabroad ni Clarice nga asawa ni Josh, ta kayatna nga isaganaan ti masakbayan ti pamiliada. Iti sabali a bangir, isagsaganaan met ni Ronnie ti umadanin a panagkallaysada ken ni Lorraine a gayyem ni Clarice. Iti maysa nga aldaw, inawagan ni Josh ni Lorraine. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Iti maysa a nalatak a restaurant, masadutak ngamin nga agluto idiay balay. Kailiwmo ti gayyemko. Nalaing nga agluto daydiay. Wen ngarud. Adda koma umay idiay balay a paraluto. Siakon ti umay a paraluto. Agpayso? Makidaguska idiay balayko. Mabalinmo latta met ti agtrabaho. Basta free board and lodging. Areglado. Umannugotak ta awan kadkaduak idiay balaymi. Deal! Adda pakidagusak a balay ti gayyemko idiay asideg ti siudad, Nanang. Kayatmo a sawen, agkaseraka idiay? Saanak nga agkasera, Nanang. Ngem libre ti abang ken kanek. Free board and lodging. Ha? Ne, adda aya met kasta? Saan ngata nga addanto kasukat dayta? Katrabahoak ngamin daydiay, Nanang. Agluto ken agdalusak idiay balayna. Ay, nasayaat ngarud a, tapno saankan a kanayon nga agplete a mapan ken agawid manipud trabahom. Umaykayonto sarungkaran no awan trabahok, Nanang. Nasayaat met no agyanka pay la ditoy balay. Sikan ti makaammo nga agluto iti kanenta. Naggasat ni Clarice idiay Amerika. Nangato ti sueldona. Dandanikon rugian ti imbagana a padakkelek kano toy balay. Adda kadin kinatulagmo nga inhiniero? Addan. Medio dakkel ngamin ti impatulod ni Clarice. Mangilibreka ngaruden a. Mapanta iti restaurant. Sige. Inta ngaruden. Agaliwak sa ita met. Saan la a trabaho a kanayon. Apay kadi a kasasaom diay lalaki nga akinbalay iti dakkel a balay, Fred? kiniddawna a kalpasan kano ti trabahok, kada Lunes, Miyerkules ken Sabado, innak agdalus idiay balayda. Nangalaka manen iti part-time job mo? Kasapulan, friend. Mayat ngamin ti imbagana a tangdanko. Ngem adda manen part-time mo iti sabali a balay. Kasanon ngay no agsakitka? Kabaelak pay met. Adda met orasko a maturog ken aginana iti rabii. Ngem narigat sa met. Panunotem met a dayta bagim, friend. Masapul nga aggagetak ditoy. Tapno matun-oyko ti arapaapko idiay pagiliantayo. Hello, Clarice. Apay a manmanoka metten nga umawag? Kanayon ti overtime ko. No mabannogak, maturogak metten a dagus. Isu a pasensiakan, ha? Ay, wen gayam, adda impaw-itko. Kasta kadi? Adda man ngaruden itangdanko iti inheniero. Isu ngamin ti makaammo kadagiti materiales a mausar. Diay koma kayatko a maris ti ipintorda, ha? Areglado. Matungpal ti kayatmo. Sige, a. Makaturturogakon. Nabambannogak ngamin. O ala, maturogka ngaruden. Mapanko alaen ti impaw-itmo inton bigat. Asino ti nakasaritam iti cellphone mo? Ni Clarice. Makaturturog kano. Kasla awan man lat iiliwanna kaniak. Imbag pay kenka, ta umaynak an-andingayan iti balaymi. Napategka ngamin kaniak, Josh. Kastaak met kenka, Lorraine. Nagbalinkan a napateg iti biagko. No kasta, agpinpinnategta a dua. Kasta ti mariknak. Diak ammo no kastaka met kaniak. Saanak nga immay ditoy balaymo no awan ti kasta a riknak kenka. Ngem, kasano ni Clarice? Adda met iti adayo. Saanna a maaramid ti pagrebbenganna kaniak kas asawana. Agpayso sa ket tay kunam nga addanto iyawid ni Josh idiay balayda. Kunakon ket, adda kadin inyawidna idiay balayda? Adda ngarud. Kanayonko a makita iti bigbigat ken iti malem. Adda siguro trabahona. Asino ngay ti napimpintasda ken ni Clarice? Napimpintas ni Clarice a. Sexy ti pammagi ni Clarice. Idinto ta bassit diay babai ken nalukmeg. Amangan no pagpalpalabasan la ngarud ni Josh iti oras dayta a babai. Agnanayon ngata a saan a maammuan ni Clarice ti amin. Amangan no sika ti mangidanon, ta sika ti kaarrubada. Ay, diak kayat ti mairamraman kadagita a bambanag. Diak metten maawagan ti cellphone ni Lorraine. Uray ti Facebook account na, awan metten. Binaliwanna ngata ti account na. Ti nasayaat, mapanak idiay balayda, sakbay nga umaliskami iti sabali a lugar. Apay ngata a diak met masarakanen ti Facebook account na? Naimbag a malemyo, Nana. Adda kadi ni Lorraine? Nay, naimbag a malemmo met, Barok. Sika met gayam dayta. Ay na, saanen nga agaw-awid ditoy ni Lorraine. Addan pakidagdagusanna. Ay, sadino, Nana? Kayatko koma ngamin a makasarita. Asideg kano met ti opisinada daydiay a balay. Ay, ket awagam a, Barok, ta damagem no ayanna ita. Ay, saanko ngamin a maawagan, Nana. Nagbaliw kadi iti numero? Ay, dayta ti diak ammo, Barok. Ammom met a saanak nga agselselpon. Sige ngarud, Nana. Padasek a sapulen ni Lorraine. Sigurado a sumrek idiay opisinada daydiay inton bigat. Idiayton ti pangkitaem kenkuana. Sapay la koma, ta saan a pudno ti atapko nga insukatnak ni Lorraine. Makumikomak nga agur-urnong para iti kallaysami. Idinto ta sabalin sa metten ti pakakumikomanna. Ay, Saanak pay nga agpadlaw kenkuana. Ti nasayaat, agpaliiwak. Amangan no adda rumbeng a maammuak. Ay. Aglingetak ditoy. Huh? Makitak ti sumungad iti opisina da Lorraine. Ni, adda dua a sumungad. Maysa a lalaki ken ti babai ni Lorraine. Siputak ida. Ditoyak laengen. No awan overtime mi, umayka sukonan inton malem. Wen, Josh, awagannak no adda overtime mo, tapno umunaak idiay balay. Anak ngaruden. O sige, umunegak metten idiay opisina. Agkitata manen inton malem. Okay. Agdendennada ngata? Apay a balay, kuna met ni Lorraine? Oh. Masapul a maammuak ti amin. Saanak nga agpadlaw. Agsubliak ditoy inton malem. Masapul a maammuak no sadino ti ibagbaga ni Lorraine a balay. Surotekto ida iti nalimed. Itay pay a nadlawko a nasdaawka a nakakita kada Josh ken Lorraine, kabsat. Asinoka? Awagannak laengen iti Ronnie. Josh gayam ti nagan ti lalaki. Adda kadi relasion dagiti dua? Ha? Kua, siak met ni Ben. Narigat ti agsasao. Ngem no kanayon nga agkuyog ti dua a tao, saan kadi nga agatapka, pare? Ha? Kua, nabayagda kadin? Awan kadi asawa ti lalaki? Saanak a tsismoso. Ngem ibagak ti pudno. Adda asawa diay lalaki. Adda idiay abroad, maysa a nurse. Kaasi met ngarud daydiay a nurse. Pare, sadino kadi ti ayan ti balay ti lalaki? Karrubak, pare. Itedko kenka ti address. Adda maar-aramid nga extension ti balay diay lalaki. Diay asawana, kunak koma. Ammom, adda nakitak a lalaki idiay ruar. Amangan no boyfriend diay babai ni Josh. Boyfriend? Pagkunaam met. Nadlawko nga idi nakitana da Josh ken Lorraine, madlaw a nasakit ti nakemna. No saanna a boyfriend, apay ngarud a naliday idi nakitana ida? Nagdamag pay kaniak a no adda relasion dagiti dua. Dua ngarud a puso ti pinaldaang dagiti dua no kasta? Piman met dagiti puso a lumlumdaang. Idinto ta adda met dua nga agragragsak. Pudno ta kunam, Ben. Ngem, agnanayon ngata ti ragsak dagiti dua a mangliliput? Ha? Dayta ti urayentayo no ania ti sumaruno a mapasamak. Naalam manen ti sueldom. Inka man siguro ipaw-it iti asawam, ania? Wen, bareng malpasen ti balaymi. Dakkel siguro dayta a balay. Ta kanayon ti overtime mo, tapno laeng dakkel ti maipaw-itmo iti asawam. No malpas ti balaymi, mabalinkon ti agawid. Tapno makabukelkami metten iti pamilia. Maymayat met laeng ti kompleto a pamilia. Saanka kadin nga agsubli ditoy Amerika? Depende iti pasamak. No makaurnongak ket mangibangonak idiay pagiliantayo iti negosio, mabalinen. Tapno maasikasok no addanto man bilang anakmi. Ay, ngem no siak, agyanak latta ditoy. Bareng adda mangasawa kaniak nga Amerikano. Ditoy gayam ti address nga imbaga ni Ben nga ayan ti balay ni Josh. Aglingedak ditoy. Ag-videoak. Ken alaak iti ladawan dagiti makitak ditoy. Nangruna no adda dagiti dua iti uneg ti inaladan. Ha? Adda ita. Sumungaden dagiti dua. Ket agkibkibinda. Ti nasayaat, alaak ida iti video. Isumko man. Iti kasta, uray adayo ket makita ida a nalaing. Ne, sika met gayam dayta, Pare Ronnie. Nakitam kadi no simmangpet dagiti dua dita a balay? Wen, pare. Inalaak pay ida iti video, a. Pare, madamagko man. Ania kadi ti nagan diay nurse nga asawa ni Josh? Clarice Gomez ti naganna, pare. Apay kadi? Adda kadi am-ammom nga agnagan iti kasta? Awan, pare. Kayatko laeng a maammuan ti nagan ti asawa ti lalaki. Ay, madamagko man, pare. Kaayan-ayatmo kadi diay babai? Ha? Wen. Kaayan-ayatko idi. Ngem ita, saankon a kayat. Saan a mapagtalkan a babai. Adda met dagiti lallaki nga uray nagbiddut dagiti kaayan-ayatda ket awatenda latta. Depende iti situasion, pare. Nakitam kadi ni Lorraine, Barok? Wen, nana. Ngem makidendenna iti sabali a lalaki idiay siudad. Ania ti kunam, Barok? Makidendenna iti sabali a lalaki? Siguradoka kadi? Duada laeng nga agnanaed iti balay ti lalaki. Nakitak ti panagkibkibinda a dua. Mamatikayo kadi nga awan relasionda iti kasdiay a kinasingedda iti tunggal maysa, nana? Amangan no nagbiddutka met, Barok. Ti nasayaat, damagenyonto iti anakyo inton umay pumasiar ditoy balayyo. Ngem mismo a siak ti nakakita kadakuada, nana. Talaga a palutputekto ti anakko no sumangpet, Barok. Nasayaat ta simmangpetkan. Agpayso kadi nga adda kadendennam a lalaki? Nakaammoanyo dita, nana? Ti saludsodko ti sungbatam. Wen, wenno saan? Kua. Nasakit ti nakem ni Ronnie nga immay nangibaga kaniak. Makumikom kano a mangisagsagana iti aramatenyo nga agkallaysa. Idinto ta sika, makumikomka met a makidendenna iti sabali a lalaki. Ni Ronnie, kunayo, nanang? Kasano nga Impakitana ti ladawanyo nga agkibkibin iti daydiay a lalaki. Apay, ikallaysanaka kadi daydiay a lalaki? Kaasi met ti agnagan iti Clarice Gomez. Birokek man ti account-na iti Facebook. Ket no mabirokak, agalwad dagiti dua a mangliliput. Ay, ngem mangalaak pay iti ad-adu nga ebidensia. Mang-videoak pay. Ti nasayaat, mapanakto manen iti asideg ti balay daydiay a Josh. Kasta metten iti asideg ti opisina ni Lorraine. Ammom, adda nag-friend request kaniak. Padan sa met a Pinoy daytoy. I-accept mo a. Ket no nasayaat a tao, ag-friend request-ak met kenkuana. O sige, gapu ta kasta ti kunam, i-accept ko ngarud. Kursonadanaka ngata? Isu a nag-friend request kenka? Diak man ammo. Ngem, kasla interesadoak kenkuana. Kasla adda kayatko a maammuan kenkuana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nag-sideline job ni Clarice tapno laeng manayonan ti ipawpaw-itna a kuarta ken ni Josh para iti panangpadakkel iti balayda. Kabayatanna, naduktalan ni Ronnie nga adda kadendenna ni Lorraine. Gapu iti sakit ti nakemna, inalaanna ida iti ladawan, ta panggepna nga i-forward ti ladawan ken video ken ni Clarice. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, kasta met ti kunam, di i-accept ko. Kursunadannaka ngata? Isu a nag-friend request kenka? Diak man ammo. Ngem, kasla interesadoak kenkuana. Kasla adda maammuak kenkuana. Ania? Ania koma ti kayatmo a maammuan iti tao a dimo met am-ammo? Maammuak dayta no ania ti makagapu no apay a nag-friend request. Urayenta, no adda mauraymo. Adda ita. In-confirm ni Clarice ti friend request ko. I-forward ko nga umuna ti ladawan da Lorraine ken daydiay a lalaki nga agkibkibin. Kalpasanna, i-forward ko amin a makitak nga ar-aramiden dagiti dua. Ti nasayaat, agbakasionak pay iti trabahok. Saankon nga ituloy nga iyurnongan ti kallaysami koma. Awan met la serbina. Gapu ta saan a mapagtalkan daydiay a Lorraine. Adda ita. Rummuar manen dagiti dua. Surotek ida iti nalimed. Saan a bale ta nakahelmetak. Dinak mabigbig ni Lorraine. Saanna nga ammo nga addan motorsiklok. Ay, masurotak ida iti amin a papananda. Sigurado a mapanda agpasiar. Agsipud ta awan opisina ita. Oh, dagiti mangliliput. Apay a nagmulagatka a nangkita dita cellphone mo? Urayka la nagnganga, samo inapput dayta ngiwatmo. Pudno ngata daytoy. Ti asawa ken gayyemko, agkibkibinda a magmagna. Naragsakda a dua. Gayyemmo, kunam? Amangan no nabayag a dida nagkita. Isu a kasta, friend. Ngem rumbeng kadi nga agkibinda, friend? Adda sabali. Video. Kitaek man. Mabalin kadi a kitaek met? Sige. Umasidegka. Ta kitaenta. Sika met gayam dayta, Ronnie. Apay nga ibidbidiom ti balay da Josh a di pay nalpas? Ay, kayatko laeng nga i-video. Dakkel koma a balay. Ngem sayang ta naisardeng. Awan trabahador. Dakkel la ketdi ti gasto ni Clarice dita. Saan met ngamin a tuloy-tuloy ti panagtrabaho dagiti trabahador. Nabayag kadin a nairugi dayta a balay, bro? Nabayag bassiten. Nabiit pay ni Clarice idiay abroad, ket nairugi daytan a balay. Nabayag ngarud no kasta. Wen, no koma tuloy-tuloy ti panagtrabaho, nalpas koman. Ngem, pasaray sumardeng met ngamin ti panagtrabahoda. In-forward manen ti agnagan iti Ronnie ti in-videona a paar-aramidko a balay. Di pay nalpas. Saan kadi nga imbaga idi ti asawam a dandani malpas? Kasta ti kunana. Adun ti impaw-itko a kuarta kenkuana. Ay, rumbeng a sardengamon ti agipaw-it. Sikan ti mangituloy inton agbakasionka, friend. Panangloko ti ar-aramiden ti asawak. Adda la ngaruden babaina. Dina pay inaramat ti ipawpaw-itko a kuarta para iti nakaisangratanna. Saan kadi a dandanikan agbakasion? Nalpaskan sa met a nag-renew iti kontratam. Wen, friend. Kasta ti imbagak ken ni Josh. Imbagak a saanak pay nga agawid. Ta nag-renew-ak iti kontratak. Total, nalpaskan a nag-renew. Mabalinmo ti mangala iti leave mo, ta agawidka pay idiay Pinas. Wen sa, kitaek dagiti rumbeng nga asikasuek idiay. Agsubliakto ditoy no malpas ti parikut. Ipagnam ngaruden ti bakasionmo, bareng maapruban a dagus. Apay ngay, di met agpaw-iten ni Clarice iti kuarta? Naibusen ti impaw-itna ta inggatgatangta iti balitok a kuintasmo ti dadduma. Nagastosta met ti dadduma. Agpaw-itto siguro manen a. Adda nakitak a napintas a singsing idiay mall. Kayatko daydiay. Mabayag pay met ketdi nga agawid ni Clarice, ta nag-renew kano ti kontratana. Kasta kadi? Kaano ngata manen nga agpaw-it? Masdaawak ngarud, ta awan met paw-itna ita a bulan. Awagam, ta ibagam nga awanen ti pangleppasmo iti balay. Ti ammona siguro ket nalpasen. Imbagak ngamin idi a dandanin malpas. Isu a nagpaw-it manen iti dakkel a gatad. Ita man pay a nakaawagka, friend. Gayyemnak kadi pay? Wenno ania? Makumikumak a kanayon ditoy. Gapu ta kanayon ti overtime ko. Overtime? Kasta kadi? Kumusta met ti asawak? Saan kadi nga aglokloko? Kua, saan met. Naibagana laeng met kaniak idi naminsan nga awan kano ti kuartana. Agkasapulan sa met iti kuarta, friend. Apay koma nga awan kuartana? Pangar-aramatanna iti sueldona, ket awan met ti pakpakanenna dita. Kurang kadi nga igatangna iti kanenna ti sueldona? Malaksid no adda aso a pakpakanenna dita. Ha? Aso? Apay nga aso a kunam? Ket awan met asoyo. Ammom kadi nga inawagannak ni Clarice itay? Inawagannaka, kunam? Apay a dinak inawagan? Ken apay ngata a di pay la nagpaw-it iti kuarta? Kinumustanaka. Imbagak nga awan kuartam. Ket ania ngay ti kunana? Kunana nga adda kano met sueldom. Umanay kano ti sueldom nga igatangmo iti kanem. Malaksid kano no adda pakpakanem nga aso. Ania? Apay nga aso? Aso kadi ti kayarigak a pakpakanen ni Josh? Apay a kasdiay ti imbagana? Oh, ania ti intay amudummo? Diak naawatan. Awan. Agawidak pay biit idiay balaymi. Sarungkarak ni Nanang. Nasayaat ta nakaawidka. Adda man pagsaritaanta iti nalapat. Ania kadi dayta, Nanang? Kasla napateg dayta a pagsaritaantayo? Diay naibaga ni Ronnie. Asino ti dakdakamatenna a kadendennam? Saanko met a kadendenna daydiay, Nanang. Asawa ti gayyemko. Ti ammok ket babai ti kunam a gayyemmo. Lalaki met gayam ti kaduam iti balay a pakidagdagusam. Wen, Nanang, asawa ngarud ti gayyemko. Adda ngamin idiay abroad ti gayyemko. Ania? Nakikabbalayka iti asawa ti gayyemmo? Ayan ti panunotmo, Lorraine? Nagyanak laeng met iti balayda. Apay ngarud nga agkibkibinkayo pay iti ladawan nga impakita ni Ronnie? Awan kadi ti bainmo? Addansa ket plano ni Ronnie. Asino manen a Ronnie dayta? Ti imbagak a mangbidbidio kada Josh ken ti babai nga adda idiay balayda. Gunggonada a. Adda asawa daydiay a Josh. Apay a mangala iti sabali a babai nga isangpetna idiay balayna? Nadamagko a fiancé kano gayam ni Ronnie diay babai a kabkabbalayna. Isu met la gayam a. No fiancé-na ti babai, nasakit la ketdi ti riknana no naammoanna ti amin. Mamatiak a nakadanon ken ni Clarice ti mapaspasamak. Aniata ti aramiden ni Clarice kadagiti dua? Gapu siguro ta adayo ni Clarice, dida namnamaen a maammoanna ti amin. Inkanselmon sa met ti dadduma a sideline job-mo, friend. Wen, gayyem. Masapul nga aginanaak. Asikasuek ti bagik. Kanayon ti panag-overtime-ko. Ngem awan gayam mamaay ti nagbambannogak. Panawenen a dayta bagim ti asikasuem. Ag-beauty rest-ka. Agpapintaska met. Hay, binaybay-am ti bagim manipud adda sideline job-mo. Wen ngarud, impamaysak ngamin ti nagtrabaho. Friend, madamagko man. Napintas kadi daydiay agnagan iti Lorraine? Mabiit laeng. Ipakitak kenka ti ladawanmi a dua. Adda ditoy cellphone-ko. Alaman ngarud, friend. Kitaek man ti nangisukatan kenka ti asawam. Ne, sika met, Ron. Adda met bagahem. Adda kadi papanam? Adda, pare. Mangrugi manen ti trabahomi iti adayo. Mapanak idiay. Sardengam kadin ti mang-video kada Josh ken Lorraine? Saanko pay nga ammo, pare. Ngem unaek pay ti trabahok. Ngem no adda orasko, ituloyko. Impakaammom kadi ken ni Clarice ti amin? Wen, pare. Maymayat no maammoanna ti kinatraidor dagiti dua. Namati kadi ni Clarice iti impadamagmo, pare? Adda kenkuana no mamati wenno saan. Adda met picture ken video nga in-forward-ko. Delikado ngarud dagiti dua no adda video a kunam. Saanda a makalibak no agpalutpotto ni Clarice. Addan dagiti ebidensia nga impatulodko kenkuana babaen iti cellphone-ko. Ania ti aramidem no maduktalam a pudno ti impadamag kenka ti fiancé ni Lorraine a gayyemmo? Diak ammo. No pudno a saan pay a nalpas ti balaymi, damagekto no nangaramatanna iti kuarta nga impawpaw-itko. Ay, kaasika a nag-side-sideline job tapno laeng adda pangleppasmo iti balayyo, ngem saan pay a nalpas. Dayta ti pagsakitan ti nakemko. Uray koma met, no saan a ti gayyemko ti nangisukatan kaniak ti asawak. Ay, ania met dayta a klase ti gayyem? Traidor! Wen, traidor. Makangngegto kaniak daydiay a Lorraine. Kunak nga isu ti mangbantay iti asawak. Ngem, oh. Sabali met, ta isu ti nangagaw iti asawam. Traidor a talaga! Bay-anyo daydiay a Ronnie, nanang. Manmano met laeng nga umawag kaniak. Apay, saan kadi nga inlawlawagna kenkan ti makagapu no apay a manmano nga umawag? Napatpateg ti trabahona ngem iti siak. Nakurang kadi ti pannakaawatmo, Lorraine? Agsaksakripisio diay tao para iti kallaysayo. Basta, pasensia no nakerasanen ti panagayatko kenkuana. Ngem saan a nasayaat dayta nakipagnaedka iti balay ti asawa ti gayyemmo. Adu la ketdi ti agatap kadakayo. Nangruna ket makitkitada nga agkibkibinkayo pay. Bay-anyo ida nga agatap, nanang. Didak met matulongan para iti board and lodging ko dagita a nauyaw a tattao. Ngem kasanon ti reputasionmo a kas babai? Agpraktikaltayo ita, Nanang. Bay-anyo dagiti nagsanga ti dilana a tattao. O sige, mapanakon, Nanang. Adda manen trabahok inton bigat. Pumanawkan iti pakidagdagusam. Agat-atapen ni Ronnie kenka. Daytoy kadi ti nangisukatan kenka ti asawam? Bassit ken nalukmeg? Idinto ta sexy ken dakkelka? Makapainsulto ngarud, Fred. Dayta pay met a babai. Saan ngata nga inaramatna laeng daytoy a babai iti ladawan? Ania ti kayatmo a sawen? Rumbeng kadi nga agaramat iti sabali no awanak? Dayta ti kammali ti dadduma a lallaki. No awan ti asawada, agaramatda iti sabali. Nasakit unay para kaniak. Linokonak la ngaruden, ta dina inaramat ti kuartak iti nakaisangratanna. Adda pay sabali iti biagna, ket ti pay gayyemko. Pren, amangan no inaramatda ken ni Lorraine ti dadduma a kuartam. Dagiti agpada a traidor. Nagrigrigatak, ngem isuda ketdin ti nangaramat. Kaano ta kadi agatangen ti kursonadak a singsing? Di met agpaw-iten ni Clarice. Di pay umawag. Sa pay saan pay a nalpas toy balay. Gapu siguro ta ti ammona ket nalpasen ti balayna. Ala siguro nasarakanna a sabali idiay Amerika. Nalabit a kasta. Mabalinta la koma ti agkallaysa. Masapul ti pirma ni Clarice tapno maipagna ti annulment. Kasano no saan nga agpirma? Saan met ngaminen nga agpaw-it iti kuarta. Kasano no sumangpet ti asawam? Pagawidennak kadi? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, in-confirm ni Clarice ti friend request ni Ronnie iti Facebook. In-forward ngarud ni Ronnie dagiti ladawan ken video da Lorraine ken Josh. Agraman ti ladawan ti balay a saan pay a nalpas. Nasair ti rikna ni Clarice, ket insardengnan ti nagpaw-it iti kuarta ken ni Josh. Idi agangay, adda plano da Lorraine ken Josh. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano no saan nga agpirma? Saan met ngaminen nga agpaw-it iti kuarta. Kasano no sumangpet ti asawam? Pagawidennak kadi? Ha? Kua, saan siguro a sumangpet daydiay. Saan kadi nga imbagana a nag-renew iti kontratana? Wen met ketdi. Ngem, apay a dinakan paw-itan iti kuarta? Dayta ngarud met ti pagsiddaawak. Saan payen nga umawag. Apay no sika ti umawag tapno dumawatka iti kuartana? Inawagak ngarud idi kalman idiay opisina. Ngem diak metten makontak. Adda kadi madmadlawmo ken ni Josh? Saan metten a nabarayuboy. Daytoy kallabes ket madlaw latta nga adu ti kuartana. Amangan no agpayso tay kunam nga indanonen ti agnagan iti Ronnie ti kinatraidorda a dua iti daydiay a babai? Dayta met ti atapko. Padasek man a kasarita ni Josh. Tiliwek babaen iti saritaanmi no okayda pay laeng ken ni Clarice. Sige, ikagumaam ti umasideg kenkuana inton lunchtayo. Bareng no dita asideg a kantin ti pangananna. Dayta ti siputam. No sadino ti pangananna, isu ti papanam. Makilamisaanak man, bro. Awan metten ti bakante a lamisaan. Sige lang, bro. Medyo nabayag sa met ni baketmo idiay abroad, bro. Nag-renew kano iti kontratana, bro. Saan kadi nga agbakasyon? Diak man ammo kenkuana. Nanglipat san diay tao. Nanglipat? Apay koma a malipatannaka, bro? Adda kadi ammom a makagapu no apay a nanglipat? Ha? Ne, ania koma ngay ti makagapu? Diay kunadan, uray adayo ti maysa a tao, maammoanna latta ti mapaspasamak iti adayo. Apay a kasta ti langam a simmangpet? Adda kadi kinaririm? Diay man nasao ti maysa a kaduami idiay opisina. Maipapan iti ania? Ania ti imbagana kenka? Amangan kano no adda naammoan ni Clarice nga aramidko. Kasano koma? Adayo met ni Clarice. Dayta ngarud ti imbagak. Ket kunana nga uray adayo ti maysa a tao, mabalin latta a makadanon kenkuana ti amin. Ammo kadi dayta a tao ti relasionta? Saan ngata nga isu ti nangidanon ken ni Clarice? Wen ania? Saan ngata nga isu nga agpayso? Asino dayta a tao? Karuba nga agtrabtrabaho met laeng iti asideg ti opisinami. Nalpas aminen ti kasapulan para iti panagbakasionmo, saan kadi? Wen gayam, masurpresanto dagiti dua a mangliliput. Dida namnamaen nga umadanin ti isasangpetko idiay balayko. Ania ti aramidem no madanonmo ida a dua idiay balaymo? Ania pay ngay? Papanawek ida a dua idiay balayko. Kasla diak mailadawan ti rupa ti gayyemmo no agsangokayo. Isu ti imbagak a mangbantay iti asawak. Ngem pinaypaysona metten a binantayan ti asawak. Ta iti pay kuartomi ti nangbantayanna. Ay, nagpuskol a talaga ti rupa dayta a gayyemmo. Talaga? Saankon a gayyem ti kasdiay a klase ti tao. Uleg. Ngem, no agkiddaw kenka ti asawam iti pammakawan, mapakawanmo kadi? Panawento ti makaibaga no mapakawanko. Ngem iti inaramidna kaniak, napunasan ti panagayatko kenkuana. Sabagay, no siak met ti nakapasamakan ti kasta, ay, diak la ammo met a sawen. Dina man la pinampanunot ti panagrigrigat ken kinaanusko. Agipadamagkan a no ania ti nagsaritaanyo ken ni Josh. Imbagana a nanglipat kanon ni Clarice. Nanglipat? Kasano koma a nanglipat a kunana? Imbagana a saan kanon a nagpawpaw-it ni Clarice. Kasano koma a paw-itanda no kasdiay met? Ti dakes ketdi no sika ti atapenda a nangidanon. Ha? Ay, wen gayam ania. Ay, atapendakto la ketdi. Delikadokan. Masapul nga ibagam a saan a sika ti nangidanon. Kasano no dida met damagen no siak ti nangidanon? Naaddaankan iti parikut a dina oras. Ay, pagmadianna ti nalaing nga agmarites a kunada. Ay, mapabasol a dina oras. Dika kadi madanagan iti kasta nga ar-aramidenyo iti pagigianam a balay? Basol kadi ti agayat, Nanang? No inagaw nga ayat, talaga a basol. Kasano no sumangpet ti asawana? Kasano no idarumnakayo? Kasano koma nga idarumnakami? Adda idiay Amerika diay tao, Nanang. Kasano ngarud no kellaat a sumangpet? Adda kadi pay rupam nga iparangmo kenkuana? Saan pay a sumangpet daydiay, Nanang. Ken maysa, kuna ni Josh a nanglipat kano, ta dinan aw-awagan ni Josh. Naammoanna ngatan a ti ar-aramidenyo. Isu a dinan aw-awagan a kunam ti asawana. No kasta, kaawatan a nawayakamin ken ni Josh. Maikallaysanaka ngarud, ket nagkallaysada met iti asawana. Ay, sinayangmo ni Ronnie, Lorraine. Dimo inaramat ti utekmo. Hello? Ronnie? Sika kadi daytoy? Wen, siak daytoy. Kayatko laeng a damagen no ania ti pangngeddengmo iti inaramid ti asawam ken ni Lorraine. Diak pay ammo ita, ngem agawidak iti mabiit. Innak kitaen ti ipapaaramidko a balay. Kaasika pay. Sayang ti nagbannogam. Uray sika met. Nagtulagkayo gayam nga agkallaysa apaman a makaurnongka. Dayta ti pagsakitan ti nakemko. Nagtulagkami nga agtrabahoak. Ngem sabali met ti inar-aramidna. Maladingitanak para kenka, Ronnie. Kastaak met kenka, Clarice. Agpadata a liniputan dagiti dua. Ngem namnamaek a maka-move on tanto met la nga agpadpada. Sapay la koma, Ronnie. Adda kadin ticketmo, friend? Addan, friend. Inton umay a lawasen ti flightko. Ay, ania ngata ti makuna ti gayyem ken asawam no makitadaka, ta dimo imbagbaga nga agawidka? Imbes a maragsakanak nga agawid, saan, ta sigurado a sakit ti nakem ti madanonko idiay. Siempre, nangruna no madanonmo ida a dua idiay balaymo. Saan ngamin a mapagtalkan daydiay a gayyem. Isu ngarud nga imbagak a traidor. Isu a papanawek ida no addada pay la idiay balayko. Asino ti nakanagan iti balayyo? Amangan met no nakanagan iti asawam. Saan. Balayko daydiay, idi saankami pay nga agassawa. Isu a nakanagan pay la kaniak. Malagipko gayam. Kasano no saanen nga agawid ni Clarice? Nakanagan kadi kadakayo a dua toy balay? Impanagan sa met dagiti dadakkelna daytoy, sakbay a napanda nagnaed idiay sabali a pagilian. Nakanagan pay laeng kenkuana. Kukuada daytoy lote a nagtakderan toy balay. Uray nakanagan kenkuana, ta awan met ditoy. Duata met nga aggigian. Ania ngata ti gapuna? Ta apay a saanen nga umaw-awag ken saan metten nga agpawpaw-it? Kasano ngay a malpas? Dayta kaaruban sa met a Ben ti nangidanon ken ni Clarice. Ania pay ngay? Awan sabali a. Mannakibiang ti awanan bain. Addaakon ditoy Pilipinas. Mapanak iti terminal ti bus. Apaman a makadanonak idiay lugarmi, isaganak ti bagik tapno saanak a ma-stress wenno agsangit no makitak dagiti dua iti uneg ti balayko. Nagring ti cellphone-ko. Asino ngata ti umawag? Sungbatak man. Hello? Sika met gayam, friend. Kumustakan, friend? Nakadanonka kadin dita balayyo? Saan pay. Mapanak pay la idiay terminal ti bus. Madamdama pay a makadanonak idiay. Padamagankanto no ania ti sumaruno a mapasamak. Ingatka, friend. Liklikam ti ma-stress. Wen, Saanko nga i-level ti utekko iti utekda. Ngem no adda delikadesada, ammoda ti agbain ket pumanawda idiay balayko. No siak ti sika, ay papanawek ida. Naglaing ket dagitan a tattao. Liputandaka, sada pay agnaed iti balaymo? Wen ngarud, talaga nga awan bainda. Traidorda. Awan ti opisina ita. Papanam? Adda la bassit papananmi kadagiti kakaduak. Mabiitkami laeng. For the boys only. Agbatiak ngarud ditoy balay? Kapilitan a. Ta for the boys laeng ngarud. Saanka nga agbaybayag idiay papanam, ha? Depende kadagiti kakadua. Saanka nga agbarbartek. Ta no malabesmo, nakababain. Ala, wen. Saanak nga agbayag iti inuman. Addaakon iti arubayan ti balayko. Talaga a saan a nalpas. Umunegak. Addada siguro dita, ta nakalukat ti tawa. Iduronko lattan ti ridang. Awan tao iti salas. Agdiretsoak iti kuartomi nga agassawa. Clarice? Mayat met! Ta iti pay kuartomi nga agassawa ti nangbantayam iti asawak! Clarice! Immayka kadi ditoy balayko tapno kallongam ti asawak? Imbagana met laeng a kaduak ditoy balayyo. Kaduam? Agingga a sabalin ti inaramidyo? Nagturigkayon, ta ditoy pay balayko a mismo ti nangliputanyo kaniak! Saanko met a plano ti mangliput kenka, gayyem. Saanmo a plano? Ngem inaramidmo, awananka iti bain! Mangliliput! Ulag! Kasla adda tao a kadua ni Lorraine dita balay. Immay kadi ti inana ditoy balay? Aniat klaseyo a tattao? Ha? Agpadakayo a mangliliput. Nabartekak kadi ta adda sabali a mangmangngegko? Imposible a boses ni Clarice ti mangmangngegko. Agsaoka. Tarsek ti umuneg dita balay. Ayan ti padam a mangliliput, ha? Boses nga agpayso ni Clarice. Umasidegak kadakuada. Urayenta biit ni Josh. Urayem kadi, ta agkuyogkayo a pumanaw. Sige lang. Agkuyogkayo a pumanaw ditoy balayko. Ania? Clarice, darling, addakan? Darling, tarubam. Agpadakayo a mangliliput. Ta ditoy pay kuartok ti nangaramidanyo iti kalokuan. Awan met dakes nga inaramidmi. Saanak a tanga, Josh. No adda pay panagbainyo, aramidenyo ti rumbeng. Ditakayon, ta mapanak iti guest room. Nabannogak iti biahe. Apay a dimo imbaga a sumangpetka, ta sinabatka idiay airport? Tapno saanko a mapaneknekan ti kinamanangliliputyo. Asino kadi ti nangidanon kenka iti saan nga umno? Agnagan iti Ronnie. Fiancé kano ni Lorraine. Ania? Ditakayon ta nabannogak. Innak aginanan. Asino dayta a Ronnie a fiancém? Awankamin, ta sikan ti ay-ayatek. Apay a dimo nadakdakamat dayta a Ronnie? Isu ket ngarud ti nangisagmak kadata. Sinalbag daydiay a Ronnie. Kunak no kuneng daydiay a tao. Kunak no ni Ben ti nangidanon. Daydiay met gayam a Ronnie. Mannakibiang daydiay a lalaki. Makitak la koma. Tapno makisinnublianka kenkuana? Ket sika, makisinnublianka kadi met ken ni Clarice? Ha? Kayatnak pay ngata? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayunan ni Isabel ti aramid da Josh ken Lorraine. Iti maysa nga aldaw, agmaymaysa ni Lorraine iti kuarto ni Josh idi kellaat a simmangpet ni Clarice. Ket dita, nakaisawang ni Clarice iti saan nga umno ken ni Lorraine. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Tapno makisinnublianka kenkuana? Ket sika, makisinnublianka kadi met ken ni Clarice? Ha? Kayatnak pay ngata? Ngem, isu ti kasamientok. Ket ni Ronnie, kayatnak pay ngata met? Agimpakeka ngaruden ta agawidkan. Agsublikan iti fiancen. Dinak kadi itulod idiay balaymi? Kasano koma nga itulodka ket adda met ditoyen ni Clarice? Kasano ngarud itan? Pagtalawennak latta kadin? Nakaumayka nga agmaymaysa. Makaawidka met ngarud nga agmaymaysa. Nay, adda met maletam, anakko. Agawidka kadin ditoy balay? Ay, wen, nanang. Kapilitan nga agawidakon. Apay a nagsennaayka? Adda kadi madi a napasamak? Simmangpeten ni Clarice, nanang. Mamatika kadin iti imbagak? Agyamanka no dinakayo indarum gapu iti panangliputyo a dua ken ni Josh. Ayan ngata itan ni Ronnie? Ita pay a malagipmo ni Ronnie. Masiguradok a nasakitan ti riknana daydiay. Dinak ngata mapakawan. Agsinnubliankami koma. Sakbay ngamin nga inaramidmo dayta, pinanunotmo pay koma nga umuna. Saan laeng a puso ti aramaten no maipapan iti ayat, no di ket agraman ti panunot. Sabali met ti isummo a simrek ditoy opisina, sika, Ben. Imbag ta diak pimmanaw idiay balay idi kalman. Adda nabuyak nga eksena. Ha? Ania nga eksena? Amangan no kasla pelikula met, Ben? Kasla Ben 10? Ania a Ben 10? Ammom, simmangpet ni Clarice idi kalman. Idi kuan, rimmuar diay kirida a nakamaleta, ni Lorraine. No kasta, pimmanawen ni number 2? Ania pay ngay? Ngem diak met nakita a rimmuar ni Josh ita nga aldaw. Aglangan ngata? Ay na, sigurado a world war ti mapasamak idiay balayda ita. Ania pay ngay? Sigurado la ketdi nga apa ti mapasamak. Nasayaat ta rimmuarka iti kuarto, Clarice. Apay koma no rimmuarak? Ayan ti kiridam? Apay nga addaka pay la ditoy? Nagawiden ni Lorraine a gayyemmo. Awan ti gayyemko a traidor wenno uleg. Ket sika met, ayan ti impawitko a kuarta? Apay a saan pay a nalpas ti extension ti balay? Nangikkam iti impawpaw-itko. Nangina amin a materiales. Saan nga immanay. Idi imbagam a malmalpas, impaw-itanka iti dakkel a gatad tapno malpasen. Ngem saan, ta inaramatyo iti kalokuan ti kuartak. Surotem ni Lorraine. Ay-ayatenka, Clarice. No pudno nga ay-ayatennak, dinak koma linuko. Isu a kiddawek, dika koma pay agpakita kaniak. Ta maistresak a makakitkita kenka gapu iti inaramidmo. Kayatmo a sawen, pumanawak ditoy balay? Rumbeng laeng. Didak la kinaasian. Ammom kadi a diak pay makainana iti husto? Ta ag-overtime-ak. Kayatko laeng a makaurnong iti pangpadakkelta iti balay. Ngem ania ti inaramidmo? Awananka iti bain! Hello? Sika kadi daytoy, Ronnie? Wen, nakasangpetka kadin ditoy Pilipinas? Wen, pinapanawkon ti fiancem ditoy balayko. Mabalinyo siguro nga ituloy ti napaay a planoyo. Napukawan ti panagtalekko ken ni Lorraine. Sinaktanna unay ti riknak. Uray siak. Isu a kayatko pay la a pumanaw ni Josh ditoy balay. Ad-adda a malagipko ti nasakit nga inaramidda kaniak. Kinaykayatko met ti immadayo ken ni Lorraine. Saanko pay a kayat a makita. Nasaktanak unay iti inaramidna. No malpasen ti balayko, agsubliakto met laeng idiay Amerika. Saanka kadin a makisinnublian iti asawam? No kadagitoy, awan pay planok. Ngem diak ammo iti masakbayan. Kasanokayo met ken ni Lorraine? Napunasen ti panagayatko kenkuana. Kasta met ti panagtalekko. Saan a kas karina a maisubli ti amin. Wen, Ronnie, pudno ti nakunam. Narigat a maisubli ti panagtalek. Ania ita ti planom, ta addan ti gayyemmo a linukon? Diak ngarud ammo, nanang. Idi, naragsakkami a dua no kasdiay nga agkuyogkami. Ita, kaguranakon ti gayyemko. Kasano? Impabantayna kenka ti asawana, ngem sika met ti nangdadael iti panagtalekna kenka. Sikan tay kunada iti Tagalog a bantay salakay. Ita laeng a maamirisko ti dakes nga inaramidko, nanang. No dimngegka pay la koma kaniak iti pammagmagak idi, awan koma ti pakasidsidiran ita ti konsensiam. Impaayko ti aminko ken ni Josh. Ngem idi simmangpet ti asawana, kaslaak aso a pinagawidna lattan. Kasano? Ket simmangpet metten ti asawana. Saan sa met a simrek ni Josh dita opisinada? Dinamagko iti kakaduana ket nagpakada kano. Saan kano a sumrek ita? Alla, amangan no saan pay a nalpas ti gubat idiay pagtaenganda. Gubat pay ngata? Di pay la ngata nag-ceasefire? Apay koma nga ag-ceasefire da, ket awan met armasda? Sika met. Ammom ngay, no pannakaarmalite ti ngiwatda. Ay, sika talaga. Tsismosoka. Saanak a nagtsismis no dika nagdamag. Asino ngata kadata ti nalaing nga agtsismis? Saan ngata a sika, ket siak met ti paradengngeg. Hello, friend. Nakaawagka met? Kumustakan dita, friend? Ayoska kadi met laeng? Ayos met ketdi. Nadanonko a talaga ni Lorraine ditoy balayko. Pimmanaw, idi immunegak iti guest room ti balayko. Ania? Balaymo? Ngem iti guest room ti nagdagusam? Saan ket a ti master's bedroom? Kasano? Ket idiay ti ayan ni Lorraine idi simmangpetak. Ha? Alangan a makirigponak kadakuada. Ket awanda ngaruden a dua dita balaymo? Diak ammo no pimmanaw ni Josh. Addaak ngamin ita iti ruar. Nakisaritaak iti inhiniero a mangituloy iti balayko. Sika payen ti makisao iti inhiniero? Saan ket a ni Josh? Saankon nga italek kenkuana ti kuartak. Amangan pay no aramatenda a dua ti nabatbati a nagbannogak. Sabagay, adda kalintegam. Wen, friend. O sige, agsaritatanto manen inton maminsan. Ni Josh met ti nakitak a pinapanawyo, nanang. Imbagak a saan a rumbeng nga umay ditoy balaytayo. Awan pulos karbenganna nga umay ditoy. Saanyo koma nga inaramid dayta, nanang. Dimo kadi ammo nga aramaten ti utekmo, Lorraine? Kasano no idarumnakayo ni Clarice? Makita ti pulis nga addakayo a dua ditoy balaytayo? Agdarum pay ngata? Dimo la ammo ti panunot ti tao a nasaktan ti riknana. Dikayto met ngamin nagpanunot a dua ken ni Josh. No napanan ketdi a ti utekyo a dua. Adda manen baro a damag. Amangan no kayatmo a maammuan. Ay, wen a, Mister Storyteller. Ibagam ngaruden. Saanmon a damagen no kayatko a mangngegan wenno saan. Ta ammom no ania ti sungbatko. Nakitak a rimmuar ni Clarice nga agmaymaysa. Idi kuan, nakitak met a rimmuar ni Josh. Adda maletana. Maleta? Agtalaw ngata? Apay ngay nga adda maletana a kunam? Dayta ti saanko nga ammo. Dinamagmo koman a no papananna idi nakitam a rimmuar a nakamaleta. Adayoak met idi nakitak. Alangan nga agsubliak ta mapanko pay damagen. Koma a, tapno kompleto ti ipadamagmo kaniak. Kastoy laengen ti aramidenta. Inton sumrek ni Josh iti trabahona, sika met ti umasideg kenkuana no mapan mangan idiay kantin. Agindadamagka met a kenkuana. Awan sa met ti nakatugaw ditoy ayanmo. Makilamisaanak man? Sige la. Awan met nakatugaw. Kasla lonely ka. Saan kadi a rumbeng a naragsakka ta simmangpeten ni darling mo? Sabali itan ni Clarice. Saanen a kasidi. Kasla dinak am-ammon. Saannaka nga am-ammo? Ay, dika maawatan. Imposible met a malipatanna nga asawanaka. Dinak kasasao. Sa pimmanawakon idiay balaymi. Kasla ngamin, diak mairusok nga adda kabbalayko, ngem dinak met kasasao. Adda siguro makagapu. Apay a dimo dinamag no apay a dinaka kasasao a kunam? Bay-amon. No kasdiay ti kayatna, awan mabalinko. Siak met ita ti agipadamag kenka. Kuna ni Josh a pimmanaw idiay balayda ta saan kanon a kasasao ni Clarice. Awan ti pabasolenna no di ti bagina met laeng. Ti ngamin panagtalek ket narigaten a maisubli no daytoy ket napukawen. Wen met ketdi a, pudno ta kunam. Isu a sika, no addanto met asawam, saanmo a lipliputan. Uray sika met a. No siak met ti adda kaayan-ayatna ket makidenna iti sabali. Bay-akon. Saankon nga ikallaysa. Ket no siak met ti kas ken ni Clarice, diak met ammo no ania ti maaramidko. Nangruna no pati kuartak ket inramanda a ginastos. Ne, sika met ti masabatko, Clarice. Adu met a materiales a pangbalay ti indeliverda iti arubayan ti balaymo. Wen, tapno malpas ti balayko, Manong Ben. Awan kadi dita ni Josh? Diak met makitkitan. Diak ammo ti napananna. Amangan no sinurotna ti babaina. Ay, naulaw sa ti asawam. Ania pay ngata ti sapulenna kenka, adingko? Nakullaapan siguro ti panunotna. Ti laeng pagragsakanna ti napanunotna. Ay, wen gayam. Adda kadi pay planom nga agsubli idiay Amerika? Wen, sayang ti kontratak, Manong. Naka-renewakon. Nagbakasionak laeng. Nay, sika met ti adda ditoy tiendaan, balasangko. Wen, nana. Gumatangak iti kanen dagiti trabahador a mangituloy a mangaramid iti balayko. Ay na, Siakon ti dumawdawat iti dispensar gapu iti inaramid ti anakko, balasangko. Saanko nga annugotan ti inaramidna. Nalaka ti mamakawan, nana. Ngem ti saem nga impalayna, narigat a mapunas. Maawatanka, balasangko, ket ulitek ti dumawat iti pammakawan para iti anakko. Saan a rumbeng a dakayo ti agkiddaw iti pammakawan, nana. Awan basolyo. Ni Lorraine ti nakabasol kaniak. Dimo kadin mapakawan ti anakko, balasangko? Ti tao nga agkiddaw iti pammakawan ket mapakawan, nana. Kasanon no saan nga agkiddaw iti pammakawan wenno saan nga agbabawi? Nagsabatkami ken ni Clarice idiay tiendaan. Nakisao kadi kadakayo, nanang? Indawatanka iti pammakawan. Ngem kunana a saan a siak ti dumawat iti pammakawan no di ket ti nakabasol. Kasla diak maitured ti sumango kenkuana, nanang. Kasano ngarud a mapakawannaka no dika met dumawat iti pammakawan? Kasla intalekna kenkan ti asawana, ngem sabali met ti inaramidmo. Mariribukanak, nanang. Ania ngata ti aramidek? Dua a tao ti pinaldaangko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano a mapakawannaka no dika met dumawat iti pammakawan? Kasla intalekna kenka ti asawana, ngem sabali met ti inaramidmo. Mariribukanak, nanang. Ania ngata ti aramidek? Dua a tao ti pinaldaangko. Rumbeng a sanguem ti nakabasulam ket dumawatka iti pammakawan. Dakkel a basol ti naaramidam, anakko. Agkitakami pay ngata ken ni Ronnie. Ita laeng a malagipko ti pateg ni Ronnie. Sapay koma ta agkitakami pay. Panawen laengen ti makaibaga iti dayta. Ngem no agkitakayo man, saanmon a namnamaen a kas iti sigud ti pannakilangenna kenka, ta nasakitan diay tao. Kasta ngata, nanang? Ania pay koma ti namnamaem? No sika kas pangarigan ti insukatna, ania ti mariknam? Hello, Fred! Imbag man ta kanayon nga umawagka. Umadanin ti panagsublim ditoy Amerika. Nalpas kadin ti ipapaaramidmo dita? Dandanin. Apaman a malpas, umayakon dita. Ayoskayo kadin nga agasawa? Di pay nagpakita manipud pimmanaw. Agmaymaysaka ngarud a mangkitkita kadagita trabahadormo. Ania pay ngay? Diak ngamin maipiar iti sabali ti kuartak. Sayang laeng, amangan no maungaw laeng. Wen a, ket urayek ti panagsublim, friend. Mailiwak metten kenka. Wen, friend, iti mabiit, addaakto ditan. Nagpintasen ti balaymo, adingko. Asino ngay ti mangbantayto inton agsublika idiay Amerika? Ni kadi Josh? Saan. Amangan no aramatenda laeng iti babaina ti balayko. Adda kasinsinko a baak a baro. Isu pay la ti mangbantay iti balayko, kabayatan ti kaawanko. Sadino ngay ti nagdagusan ni Josh? Awan sa met balayna ditoy. Diak ammo, Manong. Bukodnan a parikut dayta. Talaga kadi nga aglinnipatkayon, adingko? Saanmo kadi a mapakawan no dumawat iti pammakawan? Ti tao a napasnek nga agkiddaw iti pammakawan ken agbalbaliw, adda gundawayna a mapakawan wenno mapatgan. Ngem no saan a dumawat iti pammakawan ken saan nga agbalbaliw, awan lat ammokon, Manong Ben. Sabagay, pudno dayta a nakunam. Oh, hello, friend! Kamaudiananna, sika ti immawag. Ket, kumustaka ditan? Ipadamagko a nalpasen ti balayko. Adda met kasinsinko nga innalak a kas caretaker. Agsubliakon dita. Sabtennakto idiay airport, ha? Areglado. Oy, yalaannak man iti daing, ha? Ammom metten, balitok dagita ditoy. Wen, tapno sabtennak idiay airport. Amangan no dinak sabten no awan daing. Kasla kayatmo nga ibaga a napatpateg kaniak ti daing ngem sika, friend. Sika ti nangibaga iti dayta, friend. Saan a siak. O sige ngarud, agsaritatanto manen iti sabali a gundaway. Bye, friend! Nay, adda met maletamon, adingko. Agsublika kadi manen idiay Amerika? Wen, Manong Ben, inton rabiin ti flightko. Kayatmo a sawen, agmaymaysaka a mapan idiay airport? Ania pay ngay? Insukatdak met ngarud iti sabali. Di agmaymaysaak. Sasaorna ti nangisukat kenka, adingko. Ammok a masayangan daydiay. Ngem ania ngay ngarud? Nalpasen ti nalpas a kunada. Wen a, Manong Ben, adda kadakuadan no ituloyda latta ti basol a relasionda. Ay, no apay a saan nga agpapada ti panunot ti tao? Apay nga adda mangisukat iti asawana? Aramid ti nakurang ti panagpampanunotna dayta, Manong Ben. Ngem no masirib ti tao, dina isukat ti asawana. Uray long distance nga ayat a kunada. Uy, balik Amerikakan, friend. Saanen a balikbayan. Balik trabaho manen a, friend. Ngem, awanen ti sideline a trabaho. Friend, saankayo kadi pay a nagsinnublian ken ni lakaymo? No kadagitoy, awan pay planok. Diak ammo iti masakbayan no agkiddaw iti pammakawan. Amangan no agbaliw ti nasaktan a riknak. Iti panaglabas ti panawen, adu ti agbaliw. Ditay ammo no agbaliw ni lakaymo, ket ikarina a dinan uliten. Panawento ti makaibaga no kasta man, friend. Ngem, nagkallaysakami iti asawak. Kas nakunakon, no la ket agpakawan ken agbaliw, bareng malunag ti nasair a pusok. Ditoy a restaurant ti kanayonmi idi a pagsinnarakan ken ni Ronnie. Pasaray makitak iti sarming a tawa no sumungad. Ngem ita, imposiblen a sumungad pay. Nakunana idi a medio adayo ti pagtrabahuanna. Kasla ni Ronnie ti nagmaneho. Inggatangna ngata iti kotse ti urnongna a pagkallaysami koma. Adda kaduana a babai. Sumrekdan iti restaurant. Saanak nga agpadlaw. Kitaek no kaayan-ayatna ti babai. Oh, honey, agan-annatka, a. Kumpetka kaniak. Wen, honey. Dinak pakadanagan. Honey kano. Kayatna a sawen, addan kasukatko. Pumanawakon ditoy. Magnaak iti sabali a ruangan iti restaurant. Sika met, Lorraine. Apay nga agsangsangitka? Kastoy gayam ti sakitna. Nagsakit. Ania ti nasakitmo? Apay nga addaka ditoy no masakitka? Nagsakit ti pusok. Kasla marunaw a tumangken. Diak ammo no ania ti mariknak. Apay a dika mapan idiay ospital? Makadanonak pay ngata idiay ospital. Amangan no patayen ti pagtungpalak. Nakaro kadi ti marikriknam? Paraem dayta a taksi ta agluganak. Sige. Taksi! Para! Nay, apay a kasta ti langam a simmangpet? Adda kadi kinaapam? Awan, nanang. Kastoy gayam ti saemna. Nagsaem. Ania ti nasaem a kunam? Naggapuam aya? Naggapuak iti restaurant, nanang. Nagsaem ti nakitak. Kastoy gayam kasaem ti impariknak kada Clarice ken Ronnie. Ita, isu met ti marikriknak. Ay, dika maawatan. Ilawlawagmo man. Apay a nasaem a kunam? Nakitak nga adda kadua ni Ronnie idiay restaurant, nanang. Honey ti awagna iti babai. Nasakitanak unay. No nasakitanka, kaawatan ngarud nga adda pay laeng panagayatmo ken ni Ronnie. Ngem saanka a napudno kenkuana. Kastoy gayam kasaem, nanang. Ita, siak met ti makarikna iti saem nga impariknak kada Clarice ken Ronnie. Sika kadin dayta, Ronnie? Wen, pare. Ket ti babai nga adda iti luganko, isu met ti kaayan-ayatko. Umadanin ti panagkalaysami. Ha? Kasta kadi? Agkallaysa a dagus? Saanna ngamin a sapulen ti ingrande a kallaysa. Ti napateg, ket agkallaysakami kano. No maminsan, praktikal ti kasta a panagpampanunot. Diay urnongko a pagkallaysami koma ken ni Lorraine, ini-advance-ko laengen iti lugan. Imbagka pay ta addan luganmo. Ngem siak, ay, awan pay. Nangina ita ti lugan. Kasapulak ngamin, ta kanayonkami nga agbiahe. Pagkargaak pay iti prutas ken natnateng nga ilakok. Imbag man. Dumur-aska a dagus iti dayta a pagsapulam. Ti ag-buy and sell. Nagsubli met gayamen ni Clarice idiay Amerika. Ket wen met. Ngem malas ni Josh, ta saan nga isu ti nangitalkan ni Clarice iti balayna. Adda baro a baak a mangbambantay iti balayna. Awan ngatan ti namnama nga agsinnublianda nga agassawa? Idi nakasaritak ni Clarice sakbay a pimmanaw, nadamagko dayta a banag kenkuana. Ket nakunana a no kano agbaliw ken dumawat iti pammakawan ti nakabasol, ket amangan no malunag ti timmangken a puso ti nasaktan. Nasayaat met ngarud ti panagpuspusona no kasta. Wen ngarud. Sapay koma ta matuladko met ti kinasayaat ti panagpuspusona. Siak ngay, matuladko ngata met. Ah? Ay, agbaliwak man laengen. Tapno saan laeng a ti makimarmarites ti paglaingak. Ha? Sika kadi dayta, Ronnie? Aglaklakoka kadi? Dakayo met gayam, nana. Nagideliverak iti prutas ken natnateng. Ah, negosiantekan, barok? Buy and sell laeng, nana. Gatangek idiay probinsia, ilakok metten ditoy siudad. Ay na, mayat dayta a trabaho, barok. Agibiahe iti prutas ken natnateng. Ala ngarud, nana. Innak pay itulod ti dadduma a lakok. Wen, barok. Mapanak metten. Ta adda pay mapanko gatangen dita bangir. Talaga a nadiskarte ni Ronnie. Negosiante met gayamen. Nakadamaganyo met, Nanang? Nakitak a mismo idiay tiendaan. Nagideliver kadagiti lakona a natnateng ken prutas. Adda man ngarud sabali a diskartena. Ken ammom, rinep met a kuarta ti nakitak a pinagbaybayadda kenkuana. Idi kuan, napan metten iti ayan ti luganna. Suerte ti babai a kaayan-ayatna ita. No saanak koma a danga, siak koma ita ti kaduana iti negosiona. Maamirismo itan, no dimngegka koma kaniak idi. Wen, Nanang, nagsaem la ngaruden ti mariknak. Agbabbabawiak pay. Ikagumaamon ti saanen a mangdadael iti relasion. Gayyemmo pay a mismo ti dinadaelmo ti estadona. Wen, Nanang, ikarik, diayto single ti pakirelasionak. Ne, sika met ti masabatko, Josh. Adda man kayatko a pagsaritaanta. Ania kadi daydiay, bro? Napateg, bro. Maipapan daytoy ken ni Clarice nga asawam. Maipapan ken ni Clarice? Apay, nagkitakayo kadi? Sakbay a napan idiay airport, nagsaritakami. Pinadasko a dinamag no awanen namnama ti relasionyo. Ket napintas ti insungbatna. Nagsublin? Ania kadi ti imbagana? Nakunana a ti kano tao a dumawat iti pammakawan ken agbaliw, ket adda namnamana a mapatgan. Apay a dimo aramiden dayta, bro? Kasla sabali ti lawag ti rupam ita a, Ben. Ha? Kastoy gayam ti marikna no makaaramidka iti nasayaat para iti maysa a tao. Apay, adda kadi naaramidam a napintas para iti sabali a tao? Idi imbagak ken ni Josh a padasenna ti dumawat iti pammakawan iti asawana, ket imbagana nga aramidenna tapno maurnos ti relasionda. Ay, kayat ngarud a sawen dayta nga adda namnama a maurnos pay ti relasionda no agpakumbaba ti nakabasol. Ay, ket wen a. Alangan a diay awan basolna ti agpakumbaba. Hello? Asino kadi daytoy? Siak daytoy, Clarice. Pangngaasim koma. Pakawanennak. Nakullaapan ti panunotko iti kallabes. Nalidayak ta napukawka iti biagko. Kasanokayon ken ni Lorraine? Manipud iti pimmanaw iti balay, saankamin a nagkitkita. Naamiriskon a nagbasolak kenka, Clarice. No mapaneknekak a talaga a nagbaliwka, amangan no mapunas ti saem nga impaaymo iti pusok. Adu ti mabalinko a bilinen a mangsiput kenka dita. Ipalubosmo koma a makipagkitaak pay maminsan ken ni Lorraine. Ibagak kenkuana a mangbirok iti rumbeng a para kenkuana. Sige. Ngem sapay la koma ta agbaliwkan a talaga. Apay nga immayka ditoy balaymi? Saan a rumbeng nga umayka ditoy. Sardengantan ti basol a relasionta. Dayta ti immayak ditoy. Basol ti inaramidta. Napagladingitta pay ti karelasionta. Nariknak ti saem nga impaayko kada Clarice ken Ronnie. Ikagumaakon ti agbaliw. Agyamanak, ta agpadata a nakaamiris. Mangnamnamaak nga inton agawid ni Clarice, ket maurnosmi pay ti amin. Agbaliwakon, Ta naamirisko a basol ti mangisukat iti asawa. Kastaak met. Agbaliwak metten. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Traidor. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Peclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.